Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, indik panglimbakang kasus penyakit mulut dan kuku ring Bali sampun ngawit katampenin becik olih Dinas Pertanian Denpasar. Yadiastun durung kapanggih kasus, Dinas Pertanian Kota Denpasar sampun ngawit nglimbakang vaksinasi PMK ring ternak sampi. Pamargi vaksinasi kadulurin saking kelompok ternak Bali Lestari, magenah ring Banjar Kajeng, Desa Pamogan, Denpasar Selatan, antuk kawentenan 470 ukud sampi. Distan madue anceng vaksinasi sampi ring Denpasar kantos 322 ukud sampi. Penyuluh Pertanian Dinas Pertanian Kota Denpasar sane taler sapisanan pinaka vaksinator PMK, Magnetik ngwedayang vaksinasi kalaksanayang risampun PMK nglalah ring Bali. Yadiastun Denpasar durung manggihin kasus, nanging vaksinasi tata rajeg kalaksanayang ring ternak sane sida keni panglalah PMK. Raris pamargi vaksinasi puniki kamargiang ring genah sane madue jarak 3 kilometer saking wewidangan sane katarkayang wenten kasus PMK. Magnetik ngwewehin, ritepengan mangkin, anceng vaksinasi wantah katujuang ring soroh sampi yadiastun PMK inucap sida nglalahin ternak bawi wiadin kambing saha domba. Ketua Kelompok Ternak Sapi Bali Lestari, I Made Pait, marasa angyubagia malarapan panglimbakan vaksin PMK puniki, santukan anut saking gatra sane kapanggih ring Jalan Imam Bonjol, kauningin wenten sampi sane keni PMK, dadosnyane 3 kilo saking drika inggih punika Desa Pamogan pacang ngawit kalimbakan PMK. Vaksinasi puniki taler nangiang manah degdeg para peternak sampi taler makanangin mangda sida katepasin saking panglalah PMK. Asmara Putra, Bali Post.